El champán salpicaba el suelo de mármol como lágrimas de sangre. Y mi hermano Javier alzaba su copa con una sonrisa que cortaba como un cuchillo. Por el fracaso de Andrés, que aprenda la lección de no meterse con la familia. Gritó. Y el salón estalló en aplausos. Yo estaba allí, en la esquina, invisible bajo las luces doradas de la mansión familiar en las afueras de Sevilla, fingiendo que cada risa era un clavo en mi ataúd. Pero en mi bolsillo, el sobre crujía como una promesa, el contrato que acababa de firmar en secreto con el mayor rival de nuestra empresa. Ellos celebraban mi caída. Yo ya había encendido la mecha de su incendio. Aquella noche de octubre del 2023, el aire olía a jazmín y traición. La familia Ruiz había construido un imperio de olivares y vinos en la campiña andaluza. Un legado que mi abuelo había sembrado con sudor y mi padre había regado con ambición ciega. Yo, Andrés Ruiz, el hijo menor, siempre había sido el soñador. El que innovaba con ideas locas como exportar nuestro aceite a mercados asiáticos o lanzar una línea ecológica que salvara los olivos del cambio climático. Javier, mi hermano mayor, era el ejecutor, pragmático, cruel, con una mandíbula que parecía tallada en granito y ojos que calculaban pérdidas antes que ganancias. Y luego estaba Elena, mi prometida. La mujer que había tejido sueños conmigo bajo las estrellas de Córdoba. Hasta que eligió el trono de Javier por encima de mi corazón. Todo empezó 6 meses antes, en una junta familiar que debería haber sido rutinaria. Papá, con su bastón de caoba y su tos crónica que sonaba a veredicto final, presidía la mesa larga de roble en la sala de la finca principal. Andrés, tus números no cuadran, dijo, deslizando un informe falso que Javier había fabricado en las sombras. Acusaciones de desvío de fondos, de malversación en los contratos con proveedores italianos. Yo negué, grité, mostré mis propios registros, pero las miradas ya estaban envenenadas. Elena, sentada al lado de Javier, apartó la vista, sus dedos entrelazados con los de él bajo la mesa. Lo siento, Andrés, pero los hechos hablan solos, murmuró ella después, en el jardín donde una vez nos besamos. La humillación fue un veneno lento. Perdí mi puesto en la empresa. Mi herencia se evaporó en juicios amañados donde los abogados de la familia, nuestros abogados, testificaron en contra mía. La prensa local de Sevilla me pintó como el hijo pródigo corrupto, el parásito que chupaba la sangre del legado Ruiz. Amigos se desvanecieron como humo, inversores cerraron puertas. Y Elena. Dios, Elena. Me devolvió el anillo en una carta perfumada con su colonia de vainilla, escribiendo que el amor no sobrevive a la duda. 2 semanas después, la vi en brazos de Javier, en una foto de Instagram que dolía más que un puñetazo. Me mudé a un apartamento mugriento en el casco antiguo de Sevilla. Un cuchitril con vistas al Guadalquivir que olía a humedad y a sueños rotos. Las noches eran un torbellino de whisky barato y recuerdos. El rostro de mi madre, muerta demasiado joven, que siempre me había llamado su poeta. Las tardes en los olivares, donde Javier me empujaba al suelo para enseñarme a ser hombre. Odiaba como el odio me consumía, pero era un fuego que me mantenía vivo. Empecé a planear. No con rabia ciega, sino con la precisión de un cirujano. Llamé a viejos contactos, esos proveedores italianos que Javier había marginado por ser demasiado caros. Andrés, hijo, ¿sigues vivo?, me dijo Marco Rossi por teléfono, su acento florentino como un bálsamo. Cuéntame todo. Y trae pruebas. Las pruebas fueron mi salvación. Grabaciones secretas de reuniones donde Javier confesaba sobornos a inspectores locales para evadir impuestos, correos electrónicos hackeados y... Contraté a un friki de Triana por unos cientos de euros que mostraban cómo manipulaba las cuentas para inflar sus bonos. Y Elena. Oh, ella era el hilo que lo unía todo.
Encontré mensajes suyos urgiendo a Javier a acabar con Andrés de una vez, firmados con besos virtuales. Cada descubrimiento era una puñalada, pero también un ladrillo en mi muro de venganza. Una tarde de lluvia torrencial, me reuní con Marco en un café olvidado cerca de la Giralda. El vapor de los churros subía como incienso, y él escuchó mi historia sin interrumpir, sus ojos oscuros brillando con la codicia de un tiburón. Tu familia me debe millones, Andrés. Javier canceló contratos y me dejó en la ruina. Si me das lo que tienes, yo te doy lo que necesitas, una alianza que los ahogue. Firmamos allí, en una servilleta manchada de café, un pacto de sangre invisible. Pero no le conté todo. No le dije que, en mi bolsillo, guardaba el as que cambiaría el juego, un testamento falso de mi abuelo, alterado sutilmente para desheredar a Javier por conducta inmoral. Lo había forjado con un notario corrupto en Cádiz, un hombre que odiaba a los ricos tanto como yo. De vuelta en mi agujero, el plan se desplegaba como un tapiz oscuro. Contacté a Isabel, la secretaria de papá, una mujer de 50 años con arrugas de secretos y lealtad dividida. Ella había sido como una tía para mí, la que me curaba las heridas que Javier me infligía de niño. Andrés, ¿qué has hecho?, susurró cuando la llamé, su voz temblando desde la finca. Ayúdame, Isabel. Solo necesito acceso a los archivos. Dudó, lloró, pero al final cedió. Por tu madre, dijo. Esa noche, ella me envió copias digitales de todo, balances falsos. Transferencias offshore a cuentas de Javier en las Islas Caimán. Cada byte era un paso hacia el abismo que cavaba bajo sus pies. Pero el odio no era limpio. En las madrugadas, cuando el Guadalquivir lamía las orillas como un amante traicionado, yo me preguntaba si valía la pena destruirlos a todos por mi orgullo. Elena embarazada, lo supe por un chisme de la prima Rosa, me golpeó como un rayo. ¿Era de Javier? No, del pensamiento me envenenaba, pero lo aparté. No había vuelta atrás. La invitación a la fiesta de celebración llegó por correo, con un emoji de copa y la nota: ven a ver cómo ganamos, perdedor. Fui, con el sobre en el bolsillo, sonriendo como un lobo entre ovejas. El salón bullía de parientes lejanos, socios babosos y el hedor de la hipocresía. Papá, encorvado en su sillón, alzó la vista cuando entré. Andrés, grazno, has venido a disculparte. Negué con la cabeza, besando su mejilla arrugada. He venido a brindar, papá. Javier me palmeó la espalda con falsa camaradería, Elena a su lado, su vientre apenas insinuado bajo el vestido rojo. Sus ojos se encontraron con los míos por un segundo, y vi el destello de culpa, o tal vez lástima. Brindamos, y el champán quemó mi garganta como ácido. Mientras ellos reían, yo salí al balcón, el viento del sur azotando las bugambillas. Marqué el número de Marco. Hazlo, dije. Al otro lado del Atlántico, las acciones de Ruiz Oliveiros empezaban a tambalearse. Mañana, el mundo sabría. Pero esa noche, en la oscuridad, juré que no pararía ahí. La venganza no era solo ruina financiera, era desentrañar sus almas, uno a uno. La mañana siguiente amaneció con un sol traidor, tiñendo el Guadalquivir de oro falso mientras Sevilla despertaba un escándalo que olía a olivo quemado. Los titulares del País y ABC gritaban: Imperio Ruiz en quiebra, sospechas de fraude masivo. Marco había sido implacable, sus abogados en Milán habían filtrado las pruebas a la Guardia Civil, y los sobornos de Javier salpicaban las portadas como aceite derramado. Me senté en mi balcón diminuto, con una taza de café negro y el teléfono vibrando como un avispero. Llamadas de periodistas, de primos histéricos, de Isabel sollozando: Andrés, ¿qué has hecho? Tu padre está en el hospital. El corazón me dio un vuelco,
pero lo aplasté bajo el peso del rencor. Papá, con su hipertensión crónica, había colapsado al ver las noticias. Lo visité en la clínica Sevilla, un laberinto de pasillos blancos que apestaba a desinfectante y muerte inminente. Estaba en una habitación privada, tubos serpenteando por sus brazos como venas de traición. Hijo, murmuró cuando me vio, su voz un hilo roto. Esto. Fuiste tú. Asentí, sin remordimientos en la voz. Sí, papá. Por todo lo que permitiste. Sus ojos, nublados por la morfina, se llenaron de lágrimas. Javier. Él solo quería protegernos. Mentira. Javier quería reinar, y papá, en su debilidad senil, lo había dejado. Salí de allí con el alma más ligera, como si hubiera exorcizado un demonio. Pero la ciudad bullía. En las calles empedradas del barrio de Santa Cruz, la gente murmuraba sobre los Ruiz. Siempre supe que eran unos ladrones, decían las tenderas, mientras los olivareros de mi infancia me escupían al pasar. Mi venganza era un incendio forestal, y yo era el viento que lo avivaba. Llamé a Isabel de nuevo. Necesito más, le dije. Los detalles del testamento real. Ella accedió, aterrada pero leal, enviándome escaneos desde su móvil tembloroso. Ahí estaba, mi abuelo no había desheredado a nadie, el legado era equitativo. Mi falsificación era una bomba de relojería, pero aún no la detonaría. Javier me contactó esa tarde, su voz un rugido a través del altavoz. Maldito traidor, ¿crees que puedes destruirnos? Te arrepentirás. Reí, un sonido seco como hojas muertas. Ya lo estoy, hermano. Pero tú primero. Colgué, y el silencio me envolvió como un sudario. Recordé las noches de infancia en la finca, cuando Javier me obligaba a cargar sacos de aceitunas hasta que mis hombros sangraban, gritándose hombre o muere. Papá miraba, fumando su puro. Y Elena. Elena había sido mi refugio entonces, una vecina de la aldea cercana que soñaba con escapar a Madrid. Nos conocimos en la feria de abril, bailando sevillanas bajo faroles rojos, sus risas como vino dulce en mis venas. Pero el amor es frágil como cristal andaluz. Cuando propuse a Javier mi idea de expandir la empresa, él la robó, la presentó como suya ante papá, y Elena aplaudió. Es brillante, Javier, dijo ella, ignorando mis protestas. Ahora, embarazada, era el trofeo de su victoria pírrica. Decidí confrontarla. La esperé en el parque de María Luisa, donde una vez le propuse matrimonio bajo los naranjos. Llegó con un abrigo holgado, el rostro pálido como la luna de Sevilla. Andrés, por favor, no hagas esto, suplicó, lágrimas surcando sus mejillas. Javier está destrozado. La empresa se hunde. Los bancos embargan la finca. La miré, buscando la mujer que amaba, pero solo vi a una extraña. ¿Y tú? ¿Qué has ganado? Pregunté, mi voz un susurro afilado. Ella bajó la vista al vientre. El bebé. Es tuyo, Andrés. Lo supe después de que todo explotó. Javier cree que es suyo, pero... El mundo se inclinó. Un twist como un puñetazo en el estómago. ¿Mío? Las fechas se encajaban, nuestra última noche, antes de la traición. La rabia se mezcló con una ternura enferma. No cambies nada, le dije, retrocediendo. Esto es entre ellos y yo. Ella lloró, pero yo me fui, el secreto ardiendo en mi pecho como brasa. La quiebra se aceleró. Los olivareros, esos hombres curtidos por el sol que habían trabajado para nosotros generaciones, bloquearon las carreteras a la finca con tractores, exigiendo salarios atrasados que Javier había desviado. La Guardia Civil allanó la mansión, arrastrando a mi hermano en esposas ante las cámaras. Es un montaje, bramaba él, pero las pruebas eran irrefutables.
Papá, desde su cama de hospital, firmó la renuncia a la presidencia, sus manos temblando como hojas en vendaval. Isabel me llamó histérica, vienen por ti, Andrés. Dicen que tú filtraste todo. Bien. Que vinieran. Yo era el fantasma en la máquina. En las sombras de mi apartamento, tejí la siguiente Contacté a un periodista de El Mundo, un tipo cínico llamado Raúl que odiaba a los oligarcas andaluces. Le di el testamento falsificado, anonimizado, con pistas que apuntaban a Javier como el falsificador. Esto destrozará lo que quede de ellos, dijo Raúl, relamiéndose. Publicó al día siguiente, fraude testamentario en la saga Ruiz, Javier el verdadero ladrón. El pánico se extendió como niebla por el Guadalquivir. Javier, libre bajo fianza pero acorralado, me buscó en un bar de Triana. El aire cargado de humo de oca y flamenco lejano. Entró como un toro enfurecido, derribando una silla. Sal de tu agujero, rata, rugió, lanzándose sobre mí. Peleamos entre mesas astilladas, puños volando como olivas maduras. Lo derribé con un golpe en la mandíbula, el mismo hueso que tanto admiraba. Esto es por mamá, jadeé, mientras la sangre goteaba de su labio. Por cada vez que me vendiste. Él se levantó, escupiendo, tú nunca fuiste familia, Andrés. Solo un estorbo. Salió tambaleante, pero supe que no pararía. La venganza era un baile mortal, y el siguiente paso era mío. Noches después, solo en la oscuridad, el peso del secreto de Elena me aplastaba. ¿Un hijo? Mi hijo, en el vientre de la traidora. La idea me llenaba de un amor feroz y un odio más profundo. Decidí protegerlo, en secreto. Contraté a un detective privado, un ex policía de Málaga llamado Toro, para vigilarla. No la toques, le ordené. Solo asegúrate de que esté a salvo. Él asintió, cobrando en efectivo. Mientras, el imperio Ruiz se desmoronaba, subastas de tierras, demandas de socios traicionados. Y papá, en coma inducido, un cascarón vacío. Pero en mi interior, el fuego se atenuaba. ¿Era victorio o vacío? Miraba el río desde mi ventana, sus aguas turbulentas reflejando mi alma. La familia que celebró mi fracaso ahora rogaba piedad en mensajes borrados. Javier, hermano, hablemos. Elena, por el bebé, por favor. Papá, a través de Isabel, perdóname. Reí amargamente. ¿El perdón era para los débiles? Mi plan culminaba en la asamblea de acreedores, donde soltaría la última bomba, la prueba de que papá había sabido de los fraudes de Javier desde el principio, firmando cheques falsos en su nombre. Allí, en el Hotel Alfonso XIII, con sus azulejos morunos y su opulencia decadente, el clímax se avecinaba. Invité a todos, a Javier, a Elena, a Isabel como testigo. Venid solos, escribí. O el niño pagará. Era un farol, pero mordieron el anzuelo. La noche antes, bebí solo, recordando la canción de Lorca que mamá cantaba, verde que te quiero verde. Verde como los olivos, verde como la envidia que nos devoraba. Mañana, el fin. El salón de baile del Alfonso XIII era un mausoleo de glorias pasadas, con lámparas de cristal que pendían como lágrimas congeladas y tapices que susurraban secretos de reyes caídos. Me senté en el centro, bajo un candelabro que proyectaba sombras largas como dedos acusadores. Eran las 10 de la noche, y el Guadalquivir rugía afuera, como si el río mismo anticipara la tormenta. Javier llegó primero, con el traje arrugado y los ojos inyectados en sangre, flanqueado por 2 matones de su club de boxeo en Sevilla. Sin trucos, Andrés, gruñó, pero su voz temblaba. Detrás, Elena, pálida y con una mano protectora en el vientre, y Isabel, retorciendo su rosario como un salvavidas. Siéntense, dije.
señalando las sillas de terciopelo rojo dispuestas en semicírculo, como un tribunal improvisado. No había meseros, ni música, solo el tic-tac de un reloj antiguo y el zumbido de mi grabadora oculta en el bolsillo. Esto no es una cena familiar. Es un juicio. Javier se rió. Un sonido hueco. ¿Juicio para qué? Para tu perenoye. Sacudí la cabeza, proyectando en la pared blanca usando un viejo proyector que había alquilado las imágenes, correos, transferencias, su firma en documentos falsos. Elena jadeó, cubriéndose la boca. Isabel murmuró una oración. Empecemos por el principio, continué. Mi voz un filo de navaja. Javier, robaste mi idea en 2022. La expansión ecológica que salvó a la empresa durante la sequía. La presentaste como tuya. Y papá te aplaudió. Elena, tú lo sabías, tus mensajes lo prueban. Ella negó con la cabeza, lágrimas cayendo. No, Andrés, yo te amaba. Pero Javier prometió estabilidad. El bebé. La interrumpí. El bebé es mío, ¿verdad? Dilo. Silencio. Javier se levantó de un salto, derribando la silla. Mientes, es mío. Pero sus ojos traicionaban el pánico, las fechas no mentían. El aire se espesó con el hedor del miedo. Isabel intervino. Su voz quebrada, basta. Niños. Tu padre lo sabía todo, Andrés. Me obligó a callar. El mundo se fracturó. Papá. El hombre que me había enseñado a podar olivos con manos firmes. ¿El arquitecto de mi ruina? Pruebas. Exigí. Ella sacó un USB de su bolso, temblando. Lo inserté. Videos granulados de reuniones secretas. Papá riendo con Javier sobre eliminar al estorbo. Andrés es débil, decía él. Mejor que herede un solo hijo fuerte. La rabia me cegó. Golpeé la mesa, el eco reverberando como un trueno. Por eso mamá murió sola, porque tú la ignoraste mientras planeabas esto. Javier cargó, pero lo esquivé, y uno de sus matones me placó. Peleamos en el suelo, cristales rompiéndose, sangre mezclándose con el polvo. Elena gritó. Isabel sollozó, pero yo me liberé, jadeante, con un corte en la frente. No acaba aquí, escupí. El testamento falsificado sale mañana. Papá desheredado por complicidad. La finca, los olivos, todo perdido. Javier se derrumbó contra la pared, su rostro una máscara de derrota. Hermano. Por favor. Somos sangre. Sangre. La palabra me quemó. Sangre que derramaste tú primero. Elena se acercó, tocando mi brazo. Andrés, el bebé. Si me odias, no lo odies a él. Por un segundo, vi el futuro, un niño con mis ojos, creciendo en las ruinas de nuestra guerra. La ternura me traicionó, la aparté. Vete. Llévate tu secreto. Pero si Javier te toca, lo mato. Los dejé allí, en el salón destrozado, y salí a la noche sevillana. La lluvia había cesado, dejando charcos que reflejaban las luces de la catedral como estrellas ahogadas. Caminé sin rumbo, el corte en la frente sangrando, hasta el puente de Triana. Apoyado en la barandilla, el río me llamó, sus aguas negras prometiendo olvido. Había ganado, la empresa en ruinas, la familia rota, pero milla alma. Un vacío que el viento no llenaba. Llamé a Toro, mi detective. Vigílala más de cerca. Y prepara papeles de custodia. El niño sería mío, aunque significara robarlo de las cenizas. Días después, el escándalo del testamento estalló como una granada. Raúl lo publicó con saña, el patriarca Ruiz, cómplice en el fraude familiar. Papá despertó del coma solo para ver su nombre en las portadas. Y sufrió un segundo infarto, esta vez fatal.
Su funeral fue un circo, periodistas acechando, olivareros escupiendo en la tumba. Javier, con ojeras como moretones, me confrontó en el cementerio de San Fernando. Lo mataste, Andrés. Eres un monstruo. Reí, amargamente. Tú lo creaste. Elena desapareció esa semana, mudándose a un piso anónimo en Madrid con ayuda de Isabel, quien renunció a todo por lealtad a mí. Tu madre querría esto, me dijo antes de irse. Pero el vacío crecía. Los acreedores embargaron la finca, los olivos talados para deudas. Sevilla murmuraba sobre el hijo vengador, algunos con admiración, otros con asco. Yo, en mi apartamento, bebía y planeaba el siguiente golpe, demandar a Javier por difamación, usando las grabaciones de la asamblea. Una noche, solo, recibí una llamada inesperada. Marco Rossi, desde Italia. Andrés, hay un problema. Tus pruebas. Una de ellas es falsa. La falsificaste tú, ¿verdad? Si sale, te hunden conmigo. El corazón se me paró. ¿Cómo lo sabía? El pánico se enroscó en mi estómago como una serpiente. No dirás nada, amenacé. El río. Por un precio. La mitad de lo que quede de Ruiz. Traición doble. Mi venganza. Mi salvación. Ahora un boomerang. No dormí. El twist me golpeó. Había construido mi fortaleza en arena. Si Marco hablaba, yo caía con ellos. Decidí contraatacar, volar a Milán, confrontarlo. Empaqué una maleta con documentos, una pistola registrada herencia de papá y el peso de mis pecados. En el aeropuerto de Sevilla, vi a Elena en las noticias, ex prometida de Heredero Ruiz busca asilo por amenazas. Mi hijo, en su vientre, ya era un rehén de mi guerra. El vuelo fue un purgatorio de turbulencias, el avión sacudiéndose como mi conciencia. Aterricé en Melpensa bajo un cielo plomizo, y alquilé un coche para la villa de Marco en las colinas toscanas. Él me recibió con vino y sonrisas falsas, su esposa sirviendo antipasti como si fuéramos amigos. Andrés, mi vengador, bromeó. Pero sus ojos eran fríos. Lo confronté en el viñedo, entre vides retorcidas. No hablarás. O te llevo conmigo. Sacó un dossier y copias de mi falsificación, timestamps que me delataban. Estás jodido, chico. La pelea fue brutal. Lo empujé contra un barril, su cabeza golpeando madera con un crujido. Por mi familia, grité, pero él contraatacó, un cuchillo de poda brillando. Rodamos por la tierra roja, sangre mezclándose con mosto. Lo desarmé, el filo en su garganta. Di que lo quemas. Jadeó, sí. Sí. Pero en ese momento, su esposa gritó desde la casa, policía, alertada por el ruido. Corrí, el coche rugiendo por carreteras sinuosas, el corazón latiendo como un tambor flamenco. De vuelta en España, el caos me esperaba. Javier había contra el demandado, alegando que yo era el cerebro del fraude. Elena dio a luz prematuramente en Madrid. Un niño sano llamado Mateo, mi nombre de pila en secreto. Isabel me rogó, deitant, Andrés. Por el niño. Pero el odio era un río desbordado. Organicé una reunión final en la finca embargada. Los olivos fantasmas testigos mudos. Todos vendrían, Javier. Elena con el bebé. Incluso el fantasma de papá en susurros. Allí, bajo la luna llena de noviembre, el clímax verdadero estalló. Javier llegó armado. Elena llorando. El bebé en brazos. Acaba esto, suplicó ella. Pero yo tenía el dossier de Marco, quemado pero no olvidado. Firmad, dije, deslizando papeles de renuncia total a Javier. Él se negó, disparando al aire. La bala rozó mi hombro. Fuego líquido. Respondí con mi arma. Un tiro al cielo. El niño, gritó Elena.
En ese caos. El twist final, Isabel. Traidora ella también. Había grabado todo y lo envió a la policía. Sirenas a lo lejos. Somos sangre. Pero la sangre mancha. Las sirenas aullaban como lobos en la noche andaluza, cortando el aire espeso de pólvora y llanto. Javier dejó caer su pistola, el metal chocando contra la tierra seca de la finca como un veredicto final. Elena acunaba al bebé, Mateo, cuyo llanto era un puñal en mi pecho, un recordatorio de la vida que había engendrado en medio del veneno. Isabel se arrodilló, cruzando las manos en oración falsa. Perdóname, Andrés. Tenía que parar esto. Traición. La última y más amarga. Ella, la leal, había jugado a dos bandas, grabando la asamblea del hotel y ahora esto, para salvar su propia piel ante la Guardia Civil. Los agentes irrumpieron entre los olivos muertos, linternas barriendo sombras como juicios divinos. Manos arriba, gritaron, esposándome junto a Javier. Elena gritaba mi nombre o el del niño, no lo sé. Mientras la separaban, el bebé envuelto en una manta manchada de tierra. En el coche patrulla, camino a la comisaría de Sevilla, Javier me miró de reojo. Ahora somos iguales, hermano. Ruinas. Escupí sangre de la bala que me rozó el hombro y respondí, tú siempre lo fuiste. Yo solo te mostré el espejo. La celda era un agujero húmedo, con paredes que rezumaban historia de pecados andaluces. Pasé la noche en vela, el hombro vendado a medias, en mente un torbellino de arrepentimientos y rabias residuales. Pensaba en mamá, en sus cuentos de duendes en los olivares, y en cómo el legado Ruiz se había torcido en una farsa de codicia. Por la mañana, el abogado de la familia, el mismo que me había hundido meses atrás, me visitó. Andrés, el fiscal ofrece un trato. Confiesa tu parte en la falsificación y reduces a 5 años. Javier canta como un canario. Dice que todo fue idea tuya. Mentira, por supuesto. Pero el twist de Isabel lo complicaba. Sus grabaciones mostraban mi confrontación en Italia, editadas para pintarme como el agresor. Marco, el bastardo, había hablado después de todo, vendiéndome por inmunidad en su propio juicio. El mundo se cerraba como una trampa de acero. Firmé el trato, no por cobardía, sino por Mateo. Salí bajo fianza esa tarde, cojeando hacia un Sevilla que ahora me escupía abiertamente. La prensa me apodaba el Vengador Caído, con fotos mías esposado circulando como veneno digital. Elena me esperaba en un café discreto cerca de la maestranza, el bebé dormido en un carrito. Sus ojos estaban hundidos, su belleza marchita por el agotamiento. Lo vi nacer pensando en ti, murmuró, pasando una mano por la cabecita de Mateo. Toqué su mejilla diminuta, un torrente de emociones chocando, amor paternal, odio traicionado, un anhelo de redención imposible. No puedo criarlo en esto, dijo ella. Javier está en la cárcel, tu padre muerto, Isabel desaparecida. ¿Qué nos queda? Nosotros, respondí, pero las palabras sonaron huecas. Ella negó. Tú destruiste todo, Andrés. Incluyéndote a ti. La dejé ir, con una pensión secreta transferida a su cuenta, lo último de mis ahorros sucios. Mateo, mi hijo fantasma, se desvanecía en el horizonte de Madrid. Solo en mi apartamento, el vacío me devoró. Vendí lo poco que tenía, el proyector, las grabaciones, incluso el anillo de compromiso refundido en oro para un joyero de Triana. El dinero compró un billete a Granada, donde alquilé una habitación en la Alhambra, no la turística, sino un rincón olvidado para exiliados del alma. Allí, entre azulejos que contaban historias de moros traicionados, empecé a escribir no una confesión, sino una crónica de mi caída, para que Mateo algún día supiera la verdad sin filtros. Pero la venganza no duerme.
Javier salió en libertad condicional 3 meses después. Un esqueleto de su antiguo yo, trabajando como jornalero en olivos ajenos. Me encontró en un mercado de Granada, entre puestos de especias y guitarras flamencas. Hermano, dijo, voz ronca por el tabaco y el rencor. Papá te dejó una carta antes de morir. La sacó arrugada, Andrés. Perdóname. Javier me manipuló, pero yo elegí el silencio. El imperio era mi Dios, y yo sacrificaría por él. Ama al niño, no repitas mis errores. Lágrimas quemaron mis ojos. La primera grieta en mi armadura. Regrese a Sevilla cambiado. No redimido, pero fracturado. La finca Ruiz era ahora un parque público. Los olivos replantados por el ayuntamiento como ironía cruel. Planté uno yo mismo, en el rincón donde mamá descansaba, susurrando promesas al viento. Elena me escribió, Mateo pregunta por su papá. Ven. Fui. Entré en el paisaje andaluz desfilando como recuerdos borrosos. En su piso modesto de lavapiés, Madrid, el niño gateó hacia mí, ojos idénticos a los míos. Papá, balbuceó. Y el mundo se rompió. Vivimos así un tiempo, visitas robadas. Fines de semana en parques donde le enseñaba sevillanas torpes. Pero Javier no olvidaba. Mandó amenazas anónimas. Y una noche, en la estación de Atocha, sentí una sombra. Era él, con un cuchillo. Por papá, siseo. Luchamos en las sombras, el bullicio de trenes ahogando nuestros jadeos. Lo desarmé, pero no lo herí. Basta, Javier. Somos lo que queda. Él huyó, pero supe que no pararía. El juicio final llegó en primavera del 2024, en los tribunales de Sevilla. Un edificio neoclásico que olía a justicia oxidada. Yo en el banquillo. Javier como testigo estrella. Elena en la galería con Mateo en brazos. Isabel testificó. Su voz firme, Andrés planeó la venganza. Pero Javier la inició. Mentira a medias, el fiscal la usó para condenarme a 2 años suspendidos. Con terapia obligatoria. Javier, por su parte, 5 años firmes por fraude. Salió del tribunal sonriendo. Un guiño de victoria pírrica. En la calle, bajo la lluvia fina, Elena me abrazó. Su acabó. Pero no lo estaba. Esa noche, en un hostal barato, recibí una llamada de Toro. Javier contrató a alguien para el niño. Pánico puro. Corrí a Madrid, irrumpiendo en su piso. Vacío. Una nota, me voy lejos. No me busques. Por Mateo. Desesperación me ahogó, llamé a todos. Pero nada. Días después, la encontré en Bilbao, escondida con una amiga. Temía por él, dijo, exhausta. La abracé, y por primera vez, el amor venció al odio. Regresamos a Sevilla juntos. Un trío frágil en un apartamento alquilado cerca del río. Plantamos raíces nuevas, yo en un trabajo modesto de consultor ecológico. Elena como maestra. Mateo creciendo entre juguetes y risas. Javier, desde la cárcel, envió una carta, perdóname, hermano. Odiaba verte brillar más. La quemé, pero el perdón brotó, lento como vino añejo. Sin embargo, las consecuencias eran irreversibles. La familia Ruiz era un nombre maldito, los olivareros nos miraban con recelo, y las noches traían pesadillas de balas y traiciones. Isabel reapareció, arrepentida, ofreciendo su pensión para ayudar. La acepté, no por ella, sino por el niño. En las tardes, caminábamos por el Guadalquivir, Mateo chapoteando en charcos. Y yo me preguntaba si la victoria secreta era esta paz robada, no la ruina que había sembrado. Pero el pasado acecha. Una mañana, un sobre anónimo, fotos de Marco en Italia, muerto en un accidente de coche. Javier, Isabel, yo mismo. En mis cálculos, el ciclo se cerraba.
Y supe que la venganza nunca termina, solo muta. El verano de 2024 trajo un calor asfixiante a Sevilla, como si el sol mismo conspirara para quemar los pecados del pasado. Mateo gateaba por el suelo de baldosas agrietadas de nuestro apartamento. Sus risitas un bálsamo contra las cicatrices que aún supuraban en mi alma. Elena y yo éramos un matrimonio improvisado, no de amor renovado, sino de necesidad compartida. Ella cocinaba paella con arroz viejo. Yo leía cuentos de Lorca al niño hasta que sus ojos se cerraban como olivos al atardecer. Pero bajo la superficie, la corriente de desconfianza bullía. ¿Confías en mí?, le preguntaba a veces, en la quietud de la medianoche. Y ella respondía con un beso evasivo, más que ayer. Javier salió de prisión en septiembre. Un hombre roto con tatuajes de cárcel en los nudillos y una mirada que ya no calculaba. Solo suplicaba. Me encontró en el mercado de la Encarnación, entre puestos de jamón y aceitunas que me recordaban la finca perdida. Andrés, dijo, voz cascada por meses de silencio forzado. Necesito trabajo. Por el bien de lo que queda. Lo miré. El hermano que una vez admiré en secreto, ahora un espectro. No hay bien en nosotros, Javier. Pero hay sangre. Le di una carta de recomendación para un molino en Córdoba. Anónima, sin firmar. Él se fue sin gracias, pero supe que el rencor latía aún. Isabel regresó como un fantasma penitente, instalándose en un convento en las afueras, rezando por redención. Me visitó una vez, con un rosario de cuentas negras y ojos hundidos. El niño es la salvación, Andrés. No lo manches con más odio. Le conté sobre la muerte de Marco, el sobre anónimo. Ella palideció. Javier me lo confesó en una visita. Lo hizo por venganza final. Dice que tú lo merecías. El estómago se me revolvió. Mi hermano, asesino. No lo delates, le rogué. Por Mateo. Asintió. Y se fue, su sombra alargándose en el umbral. La vida se normalizó en una frágil rutina. Mañanas de café fuerte y noticias que evitábamos. Tardes en el parque, donde Mateo aprendía a patear un balón. Evenings de flamenco en tabernas donde Elena bailaba para olvidar. Pero el Twister residual me perseguía, sueños donde papá resucitaba, acusándome de parricidio emocional. Despertaba sudando, el hombro herido palpitando como un recordatorio. Un día, Toro, mi viejo detective, llamó, encontré algo. Elena. Antes de ti, tuvo un affair con Javier. El niño podría ser. Colgué, el mundo girando. Confronté a Elena esa noche. Voz temblando, ¿es de él? Ella lloró, negando al principio. Luego confesando, fue una vez, antes de elegirte. Pero las pruebas de paternidad lo confirman, es tuyo. Alivio y rabia se entremezclaron, la abracé. Pero la semilla de duda se plantó. ¿Cuántas mentiras más? Decidí terapia. Como ordenaba el juez, sesiones con una psicóloga gitana llamada Carmen, en un despacho con velas y olores a romero. La venganza es un espejo roto. Andrés, me dijo. Te corta cada vez que miras. Asentí, pero en secreto. Planeaba el cierre, una carta a Javier, proponiendo paz. Él respondió con una bomba. Llegó a la puerta una noche de tormenta, empapado, con una maleta. La policía viene por mí, por Marco. Ayúdame a huir. Elena, con Mateo dormido, palideció. No, Javier. Se acabó. Pero él sacó un revólver oxidado, o me deis dinero, o el niño ve sangre. El tiempo se detuvo. Lo desarmé en la lucha, el arma cayendo. Pero su puño me alcanzó, abriendo la vieja herida. Elena gritó, llamando a la policía. Javier huyó por la ventana, pero lo capturaron en la estación de Santa Justa, balbuceando sobre justicia familiar. Su juicio fue un circo mediático.
con testigos de Italia y España tejiendo la red de su crimen. Yo testifiqué en contra. No por odio, sino por verdad, mató por orgullo, como siempre. Lo condenaron a cadena perpetua. Sus ojos encontrando los míos en la sala. Te gané al final, hermano. Mentira. Salí libre, pero encadenado a la culpa. Elena y yo nos mudamos a un pueblo en la Costa de la Luz, Cádiz, donde el mar lavaba pecados. Compré un pequeño olivar con ahorros de terapia y trabajos freelance, plantando árboles que Mateo regaría. Allí, el drama se suavizó en rutina salada, mañanas de pesca, tardes de siesta bajo pérgolas de vid, noches de cuentos donde el villano siempre perdonaba. Pero las consecuencias encadenadas llegaban. Isabel murió de cáncer en diciembre, dejando una herencia modesta para el niño, que crezca sin sombras. La enterramos en Sevilla, bajo lluvia torrencial, y por primera vez, lloré por la familia perdida. Javier, desde su celda, envió dibujos infantiles para Mateo, olivos torcidos, hermanos abrazados. Los quemé, pero guardé las cenizas en una urna, por si el perdón llegaba. Elena se volvió distante. Sus bailes ahora solitarios en la playa al amanecer. ¿Aún me amas?, pregunté una noche, el mar rugiendo. Amo lo que fuimos, respondió. El divorcio fue amistoso, custodia compartida. Mateo, a los 2 años, me llamaba papá Olivo, y en sus ojos veía redención posible. Trabajé la tierra con manos que ya no temblaban, vendiendo aceite ecológico en mercados locals, un eco irónico de mi idea robada. Pero el pasado susurraba. Un periodista de ABC me rastreó. La historia de los Ruiz, libro o película. Rechacé, pero el artículo salió El Vengador Redimido. Cartas llegaron, admiradores. ¿Haters? Una de una mujer en Barcelona que decía ser prima lejana, ofreciendo reconciliación. La ignoré. Mi familia ahora era Mateo y el mar. Una tormenta en febrero trajo el clímax final. Javier se ahorcó en su celda. Nota garabateada, ganaste, Andrés. Pero perdí todo. La noticia me golpeó como un oleaje. Fui a su funeral, solo, en el cementerio donde papá yacía. Descansa, hermano, susurré, cubriendo su tumba con tierra húmeda. Elena vino después, con Mateo. Su acabó de verdad. Asentimos. Y en ese duelo compartido, el amor renació, frágil pero real. La vida siguió, Mateo creció fuerte, aprendiendo flamenco y poda de olivos. Yo escribí el libro en secreto, no para fama, sino para sanar. Elena y yo nos casamos en la playa, un sí sencillo ante el atardecer. La venganza, que una vez fue mi victoria secreta, ahora era una lección grabada en cicatrices, la ruina ajena es espejismo, la paz propia, el verdadero triunfo. Años después, en el otoño de 2028, el olivar que planté en Cádiz se extendía como una manta verde bajo el sol moruno, un testimonio vivo de resurrección. Mateo, con 6 años y piernas largas como las de su abuelo, corría entre los árboles, recogiendo aceitunas maduras en un cesto de mimbre. Papá, mira esta grande, gritaba, su risa un eco de las que una vez llenaron la finca Ruiz en Sevilla. Elena, ahora con arrugas suaves alrededor de los ojos y una bufanda al viento, sonreía desde la pérgola, donde preparaba pan con aceite fresco. Yo, a sus 40, con el hombro que aún dolía en las lluvias, podaba una rama retorcida, sintiendo la tierra bajo las uñas como un ancla. La paz no era idílica, era ganada a pulso, regada con lágrimas secas y decisiones que aún pesaban como piedras en el río Guadalquivir. El libro salió anónimo, titulado Olivos de Sangre, y se convirtió en un bestseller discreto en España, traducido al italiano donde Marco una vez vivió. Críticos lo llamaron un drama andaluz de traición y redención, y en firmas secretas en ferias de libros de Granada.
Lectores me susurraban, cambió mi vida. Pero para mí, era catarsis. Páginas arrancadas del alma para que Mateo nunca leyera las sombras completas. Javier era un recuerdo enterrado. Su muerte un cierre brutal que Elena y yo procesamos en terapia con Carmen, ahora amiga más que psicóloga. El suicidio es su venganza final, dijo ella. Pero tú eliges no cargar su cadena. Elegí, visité su tumba anualmente, dejando una rama de olivo, susurrando paz, hermano. Isabel, en su memoria, financiaba una beca para niños de olivareros pobres, para que crezcan sin hambre de poder. Las consecuencias se ramificaron como raíces profundas. La familia ampliada, primos dispersos por Málaga y Córdoba, reapareció tímidamente, pidiendo perdón en cartas perfumadas con jazmín. Una prima, la de Barcelona, se convirtió en tía postiza, trayendo dulces de turrón en Navidades. Elena y yo reconstruimos, no como amantes perfectos, sino como supervivientes, discusiones por dinero escaso, noches de pasión que recordaban nuestra juventud, y un juramento ante Mateo, no más secretos. Un día de vendimia, con el aire dulce de mosto y tierra removida, llegó el último twist, sutil como una brisa del estrecho. Toro, jubilado pero leal, me envió un paquete, documentos desclasificados de la Guardia Civil. En ellos, la verdad final, papá no solo había sabido de los fraudes de Javier, él los había iniciado años atrás. Un joven ambicioso que falsificó los primeros contratos para comprar la finca. Tu abuelo lo encubrió, decía la nota de Toro. El legado era podredumbre desde la raíz. Reí, amargamente, quemando los papeles en una fogata esa noche. Elena me abrazó, ahora sí, se acabó. Somos nuevos. Mateo creció sabiendo fragmentos, tu tío era complicado, pero te quería a su manera. Jugaba al fútbol en la playa, soñando con ser torero o ingeniero ecológico, mi influencia. Y en sus ojos veía el futuro sin venganza. Elena abrió una escuela de baile flamenco para niños, enseñando que el zapateado libera demonios. Yo expandí el olivar, exportando a Italia irónico homenaje a Marco, con etiquetas que decían de las cenizas, aceite puro. En las noches de luna llena, caminábamos los tres por la costa, el mar susurrando absoluciones. Recordaba la fiesta de celebración en Sevilla, el champán salpicando, sus risas como cuchillos. Mi familia celebró mi fracaso, le contaba a Mateo en cuentos edulcorados, sin saber que yo ya había ganado en secreto la libertad de elegir el amor sobre el odio. Y así, en la quietud de Cádiz, la historia de los Ruiz se convirtió en leyenda local, un drama de traición que terminó en olivos renacidos. No hubo juicios finales ni explosiones, solo el lento goteo de sanación, consecuencias que curaron en lugar de herir. La venganza, al final, fue mi maestra cruel, me quitó todo para darme lo esencial. Y en los brazos de mi hijo, bajo el sol andaluz, supe que la verdadera victoria era esta vida, imperfecta, pero mía.